an búchail agus an mactíre. Bhí an búchail ag éireacht na Gaelach ar an gannach. Cheap sé go mbeadh spórtaige ar na córsanna. Ris sé agus luigh sé. Ó ar seisin, an mactíre, tá sé ag marú na Gaelach. Rinne córsanna chuna háite ina raibh na cuire. Níor a bhéon bhachtíre ann, bhí an spórt ag an múchailire. Táman in dhéag sin rinne sé an clas céanna, agus bhí an spórt céanna aige. Ihe amháin, tháinig an mactíre dá riire. Ri an búchail agus luigh sé. Níor chur éine aon taim ann. Ri an búchail síos an cnach, bhuail sé ar thóirse na dithe. Airigí a chórsanna ar seisin, tá an mactíre ag marú na Gaelach. Níor airig éine. Ar airí an lei, chuig an búchail suas an cnach. Bhí na cuire go léir marmh ag an mactíre. Támal in dhéag sin, bhí duine íosachta ag gabháil an tró. Chonnig sé an búchail ag gol. Cá tar siúd ar seisin le duine duna córsanna. Tá ar an chórsa, gol an háire a bhí ar 7 ó hin. An búchail agus an mactíre. Bhí an búchail ag éireacht na Gaelach ar an gannach. Cheap sé go mbeadh spórtaige ar na córsanna. Ris sé agus luigh sé. Ó ar seisin, an mactíre, tá sé ag marú na Gaelach. Rinne córsanna chuna háite ina raibh na cuire. Níor a bhéon bhachtíre ann. Bhí an spórt ag an múchailire. Táman in dhéag sin rinne sé an clas céanna, agus bhí an spórt céanna aige. Ihe amháin, tháinig an mactíre dá riire. Ri an búchail agus luigh sé. Níor chur éine aon taim ann. Ri an búchail síos an cnach, bhuail sé ar thóirse na dithe. Airigí a chórsanna ar seisin, tá an mactíre ag marú na Gaelach. Níor airig éine. Ar airí an lei, chuig an búchail suas an cnach. Bhí na cuire go léir marmh ag an mactíre. Támal in dhéag sin, bhí duine íosachta ag gabháil an tró. Chonnig sé an búchail ag gol. Cá tar siúd ar seisin le duine duna córsanna. Tá ar an chórsa, gol an háire a bhí ar 7 ó hin.